que un hongo quiso pasear, pero estaba prohibido por hongo, piñera, cuarentena. Y de pronto su linterna se apagó. Y empezó a parpadear. El hongo no sabía qué pasaba, pero de pronto, hongo piñera malo, cuarentena apareció y le dijo, tendrás que quedarte en tu casa por 3 días seguidos y no podrás salir. ¡No! Pero no tengo casa, entonces te quedarás en el mismo lugar que estás ahora, porque los hongos no tienen casa. ¡Chao! Y cómprate una mascarilla. Y el hongo esperó 3 días. La noche. El día. Faltan 2 días. Más oscuro. Otra vez de tarde. Este es el último día. Es el tercer día. Es el cuarto día. Ya no más. ¿En serio otra vez? Tendrás 1 año de quedarte ahí y no tendrás que hablar. Y se murió. Se impactó y se murió. Terminó.